Sambe. Hey. Hey, ayakudlalwa, ayakuphaphwa, setinarha zino zakhe bozigada. Ayakudlalwa, ayakuphaphwa, setinarha zino zakhe bozigada. Ayi esibangweni, ayakudlalwa, yo, esibangweni. Eyi ndandibona ndiphilile ya. Sicela indawo yethu mani sangizodlula namhlanje. Unendawo wena. Sicela indawo yethu mani, ngoku ndaziphindaphinda ngoku. Ye unendawo wena. Jonga, ndifuna ulwa ke, yabo. Zalwa naba? Ana namasotsha wakho. Oh nawo ne nami ne. Bafuna indawo yethu asangizodlala. Jo fondini, jo. Thetha kakhulu wena. Gqibela kwam ke ubulapha. Ndeneni yezandla. Uyagqibelisa kaloku nala masotsha wakho, nala masotsha wakho baby face. Ndithembe kanti into elingaka danisa. Uthathaphi lo? Uthathaphi lo lempangambanga? Uyibona apha ebusweni le nto. Awuthi yam jo. Jonga amageba. Jo, jo. Amageba uzama amageba kweentwana zakho. Jo awuthi yam. Uthi abakuthi. Jo awuthi yam. Uzofika uzophambisa isandla ezintwaneni zam yabo. Uze ndakujikela kakubi awuthi yam yabo. Awundazi yabo. Uyandazi dani wena amageba dani. Jo awuthi yam. Ndakugcina nalamasotsha wakho lisotsha lena. Sotsha lento le. Amasotsha ezinto zakho. Hey nukumtyekeza nukumtyekeza sotsha lena. Lo strike wakho. Lo strike ndidibanise nale floor. Yeke strike strike strike. Qala amasimba le ntwana. Phamanisa nemvula. Uthi ungafakwa tani ume apha endaweni yethu mos. Wena ukuthetha. Endaweni yethu mos. Wena uthetha. Yes. Jo yazigqibela kwami ezithi le ntwana. Faka intwana encinci le ntwana elayinini le ntwana lena. Ndingendava nam ngaloo Faka nto. umntana elayinini esithetha abahlali ntwana wena. Sijongile into yakho wena. Bathi masikulelele wena uyava. Bathi masikulelele makudini. Sekuhamba apha Thini? mana apha. Mantazama. Mani, mani, mani. Asohamba Kuba ematsho kaloku. othini esho. Awume ngawe mamela. Qala ukubona Selapha wena. Mme. Selapha. Indawo yethu lena kuqala yabo. Mbalo, Nifikisile apha. Awu manjonina. Hamba wena mani. Niyazi uba intloko zenu zi-on sale nina. Eko we hello. Ame wena. Eko. Ngaye ngoku thola. Eko we wena. Eko we. Ufuna kuya nto on sale wena. Ye masi. Otshoke ubhaka wasentabeni. Hey, ayakudlalwa, ayakuphaphwa, setinarha zino zakhe bozigada. Ayakudlalwa, ayakuphaphwa, setinarha zino zakhe bozigada. Ayi esibangweni, ayakudlalwa, yo, esibangweni, zino zakhe sezophakwa, yo, esibangweni, ayakudlalwa, hayi, esibangweni, zino zakhe bozigada, yo. Ayi esibangweni. Esibangweni. Ayi esibangweni. Esibangweni. Ayi esibangweni. Esibangweni. Esibangweni, hayi esibangweni, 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 hayi esibangweni, esibangweni, hayi esibangweni. Ayakudlalwa, ayakuphaphwa, setinarha zino zakhe bozigada. Ayakudlalwa. Ah, rasu mfowethu. Eh Father, Ah, kuhle kanjani la? eh sicela sibulela manje ambulance sikho basifaka ebhukwini bawo. Leyo nto leyo. Eh unqabele Father. Ah, man. Bayekanisa wezapha usandazi. Hayi masakwazi, hayi nishikashika yini niyenzayo bafakathani sathini ke ningabuyi nje ke. Yeah, iyayami sibe sinqamelana nesikizo wena. Hayi nayazi. Usegemini. Yeah, Father. Hayi man, otherwise ngisekulapho man ngifake yabo. Ngikho ngokuphathela nje owe surprise. Mhlawumbe ungayithandi andiyazi xhomeke kuwe. Thetha nami bawo. Thini wena? Thetha nami Father. Phathele nje okwesivakashi. Lesivakashi. Eh, Fresh meat. apha yabo mhlawumbe ukuze ke uphole. Ah, ngezapha. Zona zibe ngawe. Fresh meat leyo. Eh, undixalela kanye. Yho. 100%. Wo. Eh, ha noko hama. So size. Ngangeni jini Thixo mane. Sibe sisiboshwe. Athi ndidlale ngesinqa. Hayi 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 no. Uzawudlala lo leyo. Athi ayikwazi. Hayi isikhathi esithile apha. Ndoda ndoda. Hey, Hayi hayi. Angena hlale phansi, ngena hlale phansi. Kuyihata. Ngena hlale phansi. Kuyihata. Azikwazi umazimbini kaloku uyayazi azikwazi umazimbini zamngquzulana. Yes. Ukwama kukarazi wakho. Father ndiyabulela mani ngethuba. mani. Phambili la. Hey, Hey, uzongena hey, apha kakhulu akusefika ngawe yakuthumba kwenda kulenza unothani. Azophambana. Ndiyabulela mani Father. Ewe, man. Thatha lithuba mani ndibulele. Uyayazi. Kudala mani ngoku ngokeni. Ah, ndiyabulela mama. Lapha ngokeni. Hey, ndabona hey ngathi ha. Nje uzophathaphatha ngoku imithetho yalapha izakuxelela ngoku Father. Ewe mani ndingakumoshela ixesha mani usesemsebenzini. Yho, hayi, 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 ndisebenweni. Banjwa phana yayazi uze ndawo. Hey, khona nesigezayo ngapha. Ezi ndiyazibona ezabhona. Qha ndifikelele bona bangathi ibone ngoku ndiphethe lapho ndiyiguli ha. Nandibulela nje eli thuba lokuphathela le fresh meat. Hayi uzawudla ngokurazo. Wadla razo wadla. Hayata. Wadla. Hayata. Jo. Bona akukho kwenu apha boy. Uyava? Akukho kwenu apha. Akusizuva ngawe thina. Ndiyakuxelela ngoku. Apha kukarazo kuphethe urazo. Kuphelesele nohlala kusinye bhesere. Hata hayi hayi hayi. Shiye naye lo. Awumnutya madoda ta. Hayi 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 hayi. Ngihamba na. Mfana, lo mfana makangathini okokubawo mandingakumoshela ixesha lakho sesemsebenzini. Hayi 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 hayi. Uyabulela mani Father, uyabulela urazo. Sizawuhlala koyam. Ndizomphatha ngesihle mani ndiyakuthembisa. Eyanza ndiyakuthembisa akuzofumana kanje nentembi mani kuwe. Kumele iqanda. Xana ke ezihamba nomthetho walapha ke ngoku uzoba nguyinto nguvala lowo. Nguvala lowo. Ndingatyanga xesha lakho mani Father mani. Hayi. Akunixeshana wena bani. Ngala maxesha ethu. Lena athi ufuna ifundile le. Hayi safunda le. Uzafuneka ifundile. Andikasivi kakuhle norhistori saso phaa bayitheni uthi uyabhidizela phaa ngaphandle wena. Ndimshiye nam mani. Hayi. Ininzi into ekufuneka siyithethile nalo mfana. Ininzi ukufa. Ininzi ukufa into ekufuneka siyithethile. Akufuneka bathi ndishwelele. Mani. Ngokunishiye. Aphuma Bulela, namhlanje. Father. Aphuma Thetha namhlanje. kokoko mani wena. Thetha kokoko apha. Ukunyathela ngebamba wena siphambana apha. Sufuna ufaka umntu umthetho apha kwinto ezirongo ndiyakuxelela bana suyenza le nto wena uyayenza. Mamela ke uzawuqalisa ngoku uzathatha i-toothbrush uqale ukorobhe phaa phantsi uyandiva. Ndoda xolile. Abazali.